Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita lawan Allah atas pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa malam ini kita masih panjang umur, sehat kada sehat, nang jelas kita didudukakan oleh Allah di sini, kita tanamakan niat handak manunaiakan kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat, wajib, nang mana wajibnya sama nang kaya sembahyang dalam hal menuntut akan ilmu agama. Alhamdulillah, pulang malam ini Allah memberi kita pertolongan. Allah nang menjagaakan sehingga kita malam ini duduk di sini. Mudah-mudahan sampai berdirinya kita kena, kita bulik dari rumah, dari sini ke rumah, kita tetap dalam pertolongan Allah, dijauhkan daripada maksiat, dijauhkan daripada sifat atau gawian yang menyakitkan hati Habibuna Sayyidina Muhammad. Karena mana ulama banyak berpendapat dan menyampaikan bahwa di akhir zaman umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu malam ini banyak menyakitkan hati Rasulullah. Umatnya Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ini banyak menangiskan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dahulu, ujar Rasulullah, aku dahulu dilempar oleh orang, dicaci maki, ditawak lawan kotoran dan sampah, dihinakan oleh orang, itu orang kafir. Tapi kalau malam ini banyak umat-umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maumpati gawian-gawiannya orang kafir, sadar berataan kita. Maka orang kafir itu dahulu nang handak membunuh Nabi, dahulu nang menawaki Nabi, dahulu nang meludahi Nabi, dahulu sampai mengucilakan Nabi, nang mengeluarkan darah Nabi, nang membunuh sahabat-sahabat Nabi, maka orang kafir. Nah, saat ini kenapa kita maumpati gawian-gawian orang-orang Yahudi atau Nasrani? Makanya dahulu, minggu nang terdahulu sudah disampaikan, orang Yahudi wan Nasara, orang Yahudi dan Nasrani itu inya kada sanang hati bila kita ini kada tecabur, taumpat dalam hal kegiatan kaum-kaum Yahudi. Taumpat di bidang mana? Taumpat gawiannya barang jar orang Yahudi, syukur sudah, berarti inya tergabung jua lawan kami. Kita parak haul seorang ulama besar, Al-Imam Adai Ilallah Asy-Syaikh Zaini bin Abdul Ghani, bulan Rajab. Sidin surang menyampaikan tentang keadaan jangan umpat-umpat gawian orang kafir. Jangan manggawi gawian orang kafir. Itu sudah sidin nang menyampaikan jua di antara ulama-ulama nang lain. Kita mancucul api bersurak-surak maumpat gawian Yahudi. Jadi alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Mudah-mudahan, karena kita kada tahu jua. Kita saat ini duduk ini memang aman, memang selamat di kala duduk ini. Iman kita memang lagi selamat. Mudah-mudahan setelah kita bulik dari sini kena sampai ke rumah, kita berkumpul dengan keluarga kita, sanak keluarga kita, tetap dalam pertolongan Allah, jauh dari perbuatan maksiat yang dibenci oleh Rasulullah, jauh dari pegawian-gawian yang menangiskan hati Rasulullah dan menitikakan air matanya Habibuna Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita berataan dalam rahmat Allah, dan mudah-mudahan kita menyenangkan dan menghibur hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gawi gawian nang disuruh oleh Rasulullah, jauhi gawian nang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, jadi malam ini, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, bibarakati habibuna Sayyidina Muhammad, kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga malam ini kita duduk di sini mudah-mudahan mendapatakan ilmu nang baik dari guru-guru kita. Kita malam ini mutalaah kembali kitab, karena ilmu itu sudah ada sebelum kita ada. Jadi kita sama-sama belajar, intinya jadilah ilmu nang bermanfaat. Apa itu ilmu nang bermanfaat? Yaitu ilmu nang kita pakai untuk kebaikan diri kita, keluarga kita, dan orang lain. Itu bermanfaat ngarannya. Sesuai dengan ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang membawa kitab, jadi kita mengambil daripada kitab seorang Hujjatul Islam, Imam Ghazali rahimahullahu taala, tentang ayyuhal walad, wahai anak, ujar sidin. Mudahan kita sehat aja berataan lah. Sudah sia lah nang membawa kitab lah. Ini kita nasihat nang keempat ya lah, sambungan minggu tadi. Ya lah, lihat di situ lah. Ulangi aja dari atas lah. Qadar balasan mengikut qadar amalan. Ulangi sedikit lah dari situ. Nyaman mendengar berataan. Ini nang berkata ini seorang Hujjatul Islam, Imam Ghazali rahimahullahu taala. Sidin wadah berujuk segala ilmu kita mazhab Syafi'i daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa nang disampaikan ulama itu, itu sudah dari Rasulullah. Cukup aja sebujurnya apa nang disampaikan ulama. Wahai anakku yang tercinta, jar sidin, selama mana engkau tidak beramal, maka selama itulah engkau tidak mendapatkan pahala. Diriwayatkan bahwa ada seorang lelaki dari kalangan Bani Israel nang telah beribadah selama 70 tahun lawasnya. Beribadah 70 tahun lawasnya. Dikit lah. Beribadah 70 tahun, beribadah aja. 70 tahun. Kita umur aja belum sampai lah. Sedangkan umur kita nang ada ini aja banyak maksiatnya, kita banyak lupanya, banyak lalainya daripada ibadah. Ini sidin mengisahkan orang nang beribadah lawasnya sudah 70 tahun beribadahnya. 70 tahun. Lalu Allah mau menunjukkan keadaan ini kepada para malaikat. Maka Allah mengutus kepadanya seorang malaikat nang beritahu bahwa walaupun inya sudah beribadah 70 tahun lawasnya, namun ia masih belum layak untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Rancak sudah dikisahkan. Kita hidup, beribadah itu perintah Allah selama kita hidup, pahamlah. Kita kembali ke Al-Qur'annya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jangan panjang-panjang mencarinya. Nang ada-ada aja. Allah itu kada menciptakan jin dan manusia illa, kecuali, liya'budun, menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah itu banyak, maka sudah dikisahkan rancak. Ibadah itu, ujar bahasa kita tuh, menghambakan. Urang nang hakun beribadah berarti inya mengakui dirinya itu hamba, mengakui dirinya itu lain Tuhan. Jadi urang nang hakun beribadah itu jauh daripada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Tinggal niatnya aja lagi. Tinggal niatnya. Niat apa tadi? Niatnya nang dihati-hati sedikit. Nang ditahakan ni jua niatnya tak bersumbahyang. Aku nang sumbahyang ni Allah nang sumbahyang. Nah, artinya inya kada belajar, inya kada menuntut bujur-bujur. Kan ada nang kaya itu. Urang bakisah, bukan guru nih, urang nang bakisah. Bukan guru nang bakisah. Urang, arti urang tu awam lah. 70 tahun, kaya apa lawasnya nih, inya baibadah, layak kada layak masuk surga lah. Nang jelas kenapa? Bukan ibadah itu nang memasukkan orang tu ke surga, melainkan adalah ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita halusakan pulang sedikit. Jangan marasa bangga bila sudah kawa manggawi ibadah nih. Kita menuntut ilmu itu kan ibadah awal. Nyaman tahu ibadah nang kita gawi-gawi itu kaya ini kisahnya. Jangan bangga kita kawa basedekah. Jangan bangga kita kawa berbuat baik. Jangan bangga kita kawa berzikir. Jangan bangga kita kawa berselawat. Jangan bangga kita kawa memberi zakat. Jangan bangga kita sudah berhaji. Jangan bangga kita sudah berumrah. Jangan bangga kita sudah sembahyang. Jangan. Itu gawian kita hidup. Selama kita hidup, kalau kita orang Islam, itu nang digawi. Itu gawian kita. Artinya gawian orang Islam nang hidup. Itukah modal orang gasan masuk surga? Kada. Itu modal gawian gasan hidup kita sebagai umatnya Rasulullah, sebagai orang Islam, pahamlah? Lalu pulang menjaga daripada apa nang dilarang oleh Rasulullah, menjauhi apa nang ditangat oleh Rasulullah, menggawi apa nang diperintah atau disuruh oleh Rasulullah. Itu gawian kita, ibadah ngarannya. Makanya sudah dikisahkan dahulu. Oh, merasa beribadah. Seolah-olah dirinya bagus dan seolah-olah ahli surga. Ingatlah kisah. Ada seorang pemuda. Seorang pemuda ini ahli ibadah. Ahli ibadah. Ditakunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hai seorang pemuda, ikam berhak masuk surga karena ikam taat kepada Aku. Nah, Aku," jar Allah betakun, "ikam handak masuk surga ini pilih dua. Karena ibadah ikam kah atau karena karidaanku kah?" Makanya apa nang kita gawi beribadah ini termasuk malam ini nah. Mudah-mudahan Allah tu ridha. Jadi kita dapat ridha daripada Allah. Ini di situ nang dicari behimat. Jadi apanya menyahut Allah? "Ya Allah, ulun handak masuk surga karena ibadah ulun." Ujar Allah, "Amun kaitu kada handak ikam atas nikmatku nih, atas ridhaku. Nikmat nang ikam terima kada kah?" "Kada, atas ibadah ulun." "Amun kaitu," jar Allah, "cabut sebigi mata ikam. Bandingakan nilai ibadah ikam lawan nikmat nang kubari. Sebigi mata ikam aja nah timbang, dibandingakan lawan ibadah ikam banyak mana." Inggih, cabut mata ditimbang. Sebigi mata aja yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melihat kebesaran Allah, kada apa-apanya lawan ibadah seorang pemuda ini. Hanyar nikmat Allah sebuting mata. Hanya nikmat Allah sebuting mata. "Amun nang kaitu," jar Allah, "ikam berhak dahulu masuk neraka." Nah, makanya dikisahkan minggu-minggu terdahulu, hati-hati beribadah. Jangan kita sudah tuntung beribadah, kita merasa sudah parak lawan Allah, ahli kebaikan, kada. Kita ini banyak maksiatnya, lah, banyak maksiatnya. Lihat di kitab. Apabila malaikat ini selesai memberitahu hal ini kepadanya, lalu ia berkata, "Itu bukan urusanku," jar malaikat. "Aku diciptakan untuk beribadah kepada Allah, maka itulah kerja nang mesti aku lakuakan." Jadi malaikat mengadu jua. Rupanya nang orang beribadah nang 70 tahun ini menuntut lawan malaikat. Ujar malaikat Allah, "Aku diciptakan Allah nih gasan taat menjalanakan perintah Allah itu ja. Apa nang disuruh oleh Allah, itu nang kugawi. Apa nang diperintah oleh Allah, itu nang kugawiakan." Itu malaikat. Jadi malaikat itu kembali kepada Allah lalu berkata, "Wahai Allah, sesungguhnya Engkau Maha Mengetahui dengan apa nang telah diperkatakannya." Lalu Allah berfirman, ujar Allah, "Bila hamba-Ku tidak berpaling daripada beribadah akan Daku, maka Aku membalasnya dengan kemurahan-Ku. Aku juga tidak akan berpaling daripadanya. Apa jar Allah? Wahai para malaikatku, bersiaplah kamu semua bahwa aku telah mengampuni akan segala dosanya. Ujar Allah. Malaikat kan mengadu. Mengadu Allah Ta'ala, malaikat apa, seseorang ini mengadu kepada malaikat, "Hei malaikat, aku beribadah sudah 70 tahun lawasnya nih. Kenapa aku dimasukkan ke dalam neraka? Maka aku sudah beribadah 70 tahun. Ini beribadah. Maka beribadah orang di zaman itu beribadah bujur-bujur, kada ada yang dicampur lawan maksiat, kada ada. Kada kita kada beribadah sambil mengeramput, beribadah sambil memaksiat. Kita beribadah sambil memucai jua. Nah, seimbang aja jurang antara apa? Antara bersedekah lawan ke masjid ke langgar, seimbang aja bersedekah lawan nang kada bagus jua. Itu kita. Nah, yang dimaksud di kitab ini 70 tahun ini, ini orang beribadah semata, jauh dari maksiat. Cuman Allah berpaling. Lalu orang ini mengadu kepada Allah melewati malaikat. Ujar malaikat, "Ya Allah, kaya apa ya Allah? Tentang aduan orang ini nah kaya apa? Kaya apa ini?" Orang ini mengadu. Ujarnya, handak inya 70 tahun beribadah tu pian masukkan ke surga. Apa jar Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lihat di situlah. Apabila hambaku itu, jar Allah, tidak berpaling dari beribadah akan daku, bila inya malaikat ai beribadah, tujuannya itu hanya kepadaku, hanyar aku maampuninya. Karena nang aku lihat selawas ini, ujar Allah, jika tidak akan berpaling daripadanya, nah inya. Wahai para malaikatku, ujar Allah, bersaksi kamu semua bahwa aku telah mengampuni akan segala dosanya. Jadi ujar malaikat bepadah lawan pemuda ini, lawan seseorang nang 70 tahun ibadah ini, wahai seseorang nang beribadah 70 tahun, Allah akan mengampuni, Allah akan masukkan ikam ke surga apabila ikam beribadah tujuannya itu hanya untuk Allah. Pahamlah? Jangan ada tujuan lain. Karena ujar Allah, bila hambaku kada mau berpaling dari beribadah akan daku, aku pun membalas dengan kemurahanku. Itu gin jar Allah, tuhuk inya bermaksiat, beribadah kada gasanku jar Allah. Tujuan ini kada gasanku. Itu gin kehendaknya tetap kubari. Kaya apa lagi murahnya Allah tuh ya. Karena memandang Rasulullah tahulah. Kita ini sudah mucai, ya lah. Bermaksiat, banyak dosa. Rasulullah depan apa Allah memandang kita ini umatnya Rasulullah. Itu gin berdoa masih dikabulakan Allah. Masih dikabulakan Allah. Karena siapa? Karena Rasulullah banar ya tahulah. Jakanya kada karena Rasulullah, mungkin kita sudah diajab. Jadi, kaya apa orang beribadah nang kada karena Allah? Iya itu tadi. Sedikit banar. Supan bila kada beribadah. Atau apa kada tahu. Anu pang misalnya anu supaya sugih. Karena aku beribadah ini ada amalan sugih jadilah. Karena Allah lah itu. Pokoknya intinya bila lain daripada karena Allah, Allah kada menerimanya. Sudah dikisahkan dulu dahulu tentang seseorang nang bakisah lawan Asy-Syaidah Rabi'ah binti Sulaiman Al-Adawiyah Al-Basri. Apa jar sidin? Hadang aja sidin. Aku handak menyimbur neraka. Kanapa Syaidah jurang maka pian simbur neraka? Biar neraka tu pajah. Nyaman urang beibadah kada takutan lagi lawan neraka. Imbah itu pang jurang, aku handak mencucul surga jar sidin. Kanapa jurang pian handak mencucul surga? Supaya urang beibadah jangan meunting surga. Karena surga dan neraka itu lain Allah, pahamlah. Itu hadiah nikmat daripada Allah aja. Bila sudah Allah ridha, Allah menerima, semuaan nang kebaikan tu kita dapat. Kada usah dicari lagi. Ayo sedikitnya lah. Baibadah karena takutan masuk neraka aja sudah kada karena Allah jar Rabi'ah, Syaidah Rabi'ah. Baibadah handak berharap masuk surga aja sudah kada apa, kada karena Allah jar Rabi'ah, Syaidah Rabi'ah. Kaya apa itu? Jadi semata-mata, makanya urang bahari itu lalu melatih diri baibadah secara sembunyi-sembunyi. Baibadah secara sembunyi-sembunyi supaya jangan luput. Jangan karena urang, itu gin salah jua masih. Aku ja koler batampai lawan urang banyak nih jar. Kalu kalihatan urang, nah nang itu pulang tujuannya. Lain pulang. Koler aku jar, anu, belelain gin sedikit pada urang, supaya urang kada tahu bahwa aku ni baibadah karena Allah, ujar. Tapi karena siapa tadi sudah? Ngalihnya lah. Sampai Allah tu berfirman, apa bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu a'malakum qabla an tuzanu. Hisablah dirimu, jar Rasulullah, sebelum ikam dihisab. Dan timbanglah amalmu sebelum ikam ditimbang. Jadi kita disuruh oleh Rasulullah, coba ingatakan bujur-bujur, jar Rasulullah, kita hidup nah, renungakan bujur-bujur. Aku ni banyak dosa kah, banyak pahala kah? Aku ni hidup banyak kebaikan kah, banyak maksiat kah? Aku hidup ni sudahlah menyenangkan hati Rasulullah atau banyak menyakitkan hati Rasulullah kah? Aku hidup ni hanya mentingkan diriku kah atau mentingkan Rasulullah kah, agama Rasulullah kah? Pikirakan bujur-bujur, jar Rasulullah. Kita disuruh nih. Lalu jar Rasulullah, timbang amalan ikam itu sebelum ditimbang Allah kena. Berkata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Man zanna annahu bidunil jahdi yasillu fahuwa mutamman, wa man zanna annahu bibadzlil jahdi yasillu fahuwa mustaghni." Siapa nang menyangka bahwa tanpa usaha ia akan dapat masuk ke dalam surga, maka orang itu hanya berangan-angan aja, jar, ujar Imam Ali. Dan siapa nang menyangka bahwa hanya dengan usaha saja ia akan masuk ke dalam surga, maka orang itu telah merasa kaya daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Imam Ali memadahi. Artinya, menggawi sesuatu nang handak sampai ke hadirat Allah itu harus digawi, harus ada gawiannya. Cuman kita ni belajar nang karena Allah itu nah. Karena kita ni berjanji pang. Kita ni berjanji. Berjanjinya di mana? Contoh lah. Ini contoh. Nawaitul wudu. Tumatan bawudu aja lah atau mandi aja. Nawaitul ghusla li raf'al hadasil akbari an jama'il badani fardu lillahi ta'ala. Tuntung pulang mandi, bawudu. Nawaitul wudu li raf'al hadasil asghari, yalah, fardu lillahi li ta'ala pulang. Usalli fardal subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan imaman atau makmuman lillahi ta'ala tarus. Sakalinya apa nang digawi luput pada lillahi ta'ala. Takutan sakalinya. Kalu tatinggal amalan sugih, kalu napa dipadahakan urang kada apa, kada baibadah, supaya dilihat urang baik, supaya dilihat urang napa bagus. Jadi kita tu banyak munafik banar lawan diri. Ulama dahulu, Al-Imam Syekh Fudail bin Iyad ada mamasanakan. Ujar Syekh Fudail bin Iyad, dalam hal baibadah itu sembunyiakan sebagaimana ikam menyembunyiakan dosa perbuatan buruk ikam lawan orang lain, lawan Allah. Dikala kita babuat dosa lawan Allah, lawan Rasulullah, kita bersembunyi banar. Yalah, handak kadada nang tahunya. Keluar gin jalan padapuran. Yalah, bersembunyi supaya jangan ada nang tahu. Dalam hal bermaksiat tadi, supaya jangan ada nang tahu bahwa aku ni bermaksiat. Limbah berbuat baik sedikit aja, oh, betampainya minta ampun. Ujar Allah, kada seimbang pula ai. Kada seimbang. Artinya tu apa? Sembunyiakan daripada nang bukan karena Allah nintu nah. Bukan karena Allah. Ikam bamaksiat batampai-tampai, basasambunyi. Iya kalo tah? Adalah batatarangan lah. Baibadah batampai-tampai. Ujar Syekh Fudail bin Iyad, nang bagus, seimbang, nang bagus. Mun kaitu pang jangan berjemaah ai lah, sembahyang sagan Jumahat tu, itu lain lagi. Dikala kita wajib berjemaah, berjemaah. Dikala kita surangan, ya surangan. Dikala kita bersembunyi, ya bersembunyi. Jadikan urusan hati kita tu hanya urusan lawan Allah Subhanahu wa taala. Kadada nang tahunya, hanya Rasulullah nang merasakannya, hanya Allah nang ampun penilaian. Di situ nang dicari. orang-orang terdahulu nang kaya itu inya. Ini dalam banar nini. Nang belajar karena Allah. Kita belajar karena Allah. Hati banar, hati-hati banar. Takutan orang dahulu. Kalau ada sedikit aja karena manusia atau karena nang lain ini. Orang bahari kaya itu, bersembunyi banar. Itu kin taselisih jua pulang. Nah, orang bejaga tuh. Dan berkata Al-Imam Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, mencari surga tanpa amal adalah satu dosa daripada segala dosa. Jadi bila ada urang, jar Imam Hasanul Basri, handak mencari surga tapi kada beamalan, artinya kada menggawi gawian nang bagus, ujar Imam Hasanul Basri, lah itu satu dosa segala dosa. Jadi itu sudah dosa di antara dosa, tahulah. Handak nih, handak masuk surga tanpa ada amalannya. Amalannya itu barang aja dengan sedekah kah, dengan senyum kah, dengan baca salawat, berzikir, mau sembahyang, zakat wajib, apa, puasa itu kan sudah kewajibannya nang itulah. Menuntut ilmu kah, harus ada gawiannya. Jadi mun ada orang berpendapat, apalagi mengakui bahwa nang gawian nang kada baik itu lebih baik daripada perbuatan nang baik, munafik sudah. Bah, kita nang kaya ini jar, nang kada karuan ini bisa jadi baik pada bubuhan nang kaum tu jar, ini, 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 ini. Mun kaum itu mun tantu aja kita ini bisa ke surga kita ini jar. Munafik sudah. Lihat kitabnya. Nang baik tetap baik, nang buruk tetap buruk. Cuman ahli neraka kah inya kada, itu urusan Allah. Urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau Al-Imam Hasan Al-Basri pulang berkata, tanda paham hakikat ilmu ialah meninggalkan memperhatikan pahala sesuatu amal, bukan meninggalkan beramal. Jadi ujar Al-Imam Hasan Al-Basri, tanda urang paham hakikat ilmu, nih tanda lah, nih kita nih lawas kalau belajar. Tanda bahwa kita ini sudah mulai paham lawan hakikat ilmu. Sudah mulai paham nih lawan hakikat ilmu, ujar Imam Hasan Al-Basri, bahwa ia meninggalkan memperhatikan apa, bahwa jar Imam Al-Hasan Al-Basri, ia meninggalkan memperhatikan pahala suatu amalan. Nah, inya kada berharap lagi lawan pahala amalan nang digawinya. Itu tanda jar Imam Hasan Basri bahwa orang itu paham hakikat ilmu. Bilanya itu menggawi ibadah, kadada lagi tujuannya ini pahalanya ganal jar. Kadada lagi kayak itu, itu paham tuh lawan ilmu jar Imam Hasan Basri. Mulai paham tuh sudah. Berpendapat inya di hati, sedikit pun kada berharap pahala, sedikit pun kada berharap balasan dari Allah. Artinya aku ini disuruh Allah, disuruh Rasulullah, aku gawi nih itu banar ai nang digawinya. Kadada berharap inya apa-apa. Ujar Al-Imam Hasan Basri, itu tanda awal bahwa orang tuh sudah mulai paham dalam ilmu, tahulah. Kadada berharap apa-apa. Kadada, nang penting ku gawi ai sudah. Ganal jar pahalanya, kada tahu jua. Ganal banar aja hikmahnya, kada tahu jua. Nang penting aku gawi. Karena itu bagus, kayak itu banar ai. Bagus ujar Rasulullah, nintu banar ai, lalu digawinya. Jadi ujar Al-Imam Hasan Al-Basri, itu urang tanda paham hakikat ilmu sudah. Mulai paham. Inya banyak beribadah nih itu pang. Karena sesuatu. Ini bagus lah. Mudahan panjang umur nah. 3 Rajab nih kan sebujurnya haul sidin lah. Mbah Guru nih di Sekumpul. Cuman nah di sini tanamakan niat. Siapa nang menyuruh kita datang ke sana, kadada kalo. Berarti sidin tu nang bekiau. Tanamakan niat baik-baik. Niatnya apa? Nyaman rajakiku nya anu bagus jar. Nyaman anu, nyaman anu. Urang janganakan tanamakan nang kaitu, bila mamaraki lawan mendatangi nang baik tu tetap aja dapat kebaikan. Nah, belajar dahulu. Nya kaitu wahini. Ada karenanya itu nah, simpangnya itu banyak banar. Dan bersabda Habibuna sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisinu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ahmaqu man ittaba'a hawahu wa tamanna 'ala Allahi ta'alal amanaya." Urang nang bijak, Ujar Rasulullah, ialah urang nang senantiasa menghitung dirinya beramal untuk kehidupan sesudah mati. Itu urang pintar, jar Rasulullah. Artinya urang bepikir, menggawi gawian itu maingatakan sangu gasan mati, pahamlah? Nah, inya. Dan urang nang bodoh, jar Rasulullah, ialah urang nang selalu memperutahkan kehendak hawa nafsunya dan hanya inya bangan-angan, itu bungul. Bungul banar untuk mendapatakan kemurahan Allah Ta'ala. Jadi ujar Rasulullah, urang nang bodoh ialah inya itu memparututarakan, apa, menuruti kehendak hawa nafsunya, kehendak dirinya nang diturutinya. Biar salah, kalau buat inya untung, apa, ada kebaikannya, digawinya. Biar baik, tapi dipandangnya merugiakan dirinya, tatap dipadahakannya kada baik. Itu jar Rasulullah bungul. Bungul. Nah, baangan-angan inya handak mendapatakan kemurahan Allah Ta'ala, kada kawa. Lain, lain. Kada kawa. Jadi jar Rasulullah, tatap nang bagus itu, ujar Rasulullah, ikam menghitung dirinya ikam untuk beramal, ikam pikirakan gasan sangu ikam mati. Itu nang dicari. Ini Rasulullah menyampaikan melewati seorang Imam Ghazali. Kurang apa lagi pasan gasan kita ya lah, memadai banar nah. Ini bukti sayangnya Rasulullah nih lawan kita. Sayangnya ulama-ulama terdahulu tuh lawan kita, berakat guru-guru kita jua sampai kabar ini lawan kita malam ini nah. Malam ini. Makanya mudahan malam inilah kadada nang bemaksiatnya nah. Sebagaimana nang ditakutanakan oleh Rasulullah. Takutan banar Rasulullah tahulah lawan umatnya nih. Liwar takutannya. Nya anu jar, anu sudah zaman kada, zamannya kada berubah. Kita nang mengubahnya. Jadi nang membawa kitab itu jalah, mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lah. Di rumah dimutalaah, di rumah tuh dibuka pulang, dibaca pulang, dipahami, memaknainya itu ingatakan apa nang disampaikan tadi. Nang kaini tuh kaini pahamnya, nang kaini kaini pahamnya. Dimutalaah ngarannya julai. Di rumah tuh nah dimutalaah, dibaca pulang. Lalu setelah mutalaah itu begamatan memakainya, begamatan menggawinya. Apa nang surang sudah dapat digawi. Dimutalaah kena. Dimutalaah itu dibaca pulang di rumah. Sekali sebarang setumat barang dibaca. Jadi kita tuh kada jauh dari ilmu ngarannya lah, kada jauh dari ilmu. Mudahan jadi dapat ilmu nang bermanfaat kita lah. Kita membuka masalah ini sebenarnya melengkapi daripada pengajian kita, biar kita tahu tentang perjalanan-perjalanan dunia. Dikatakan goib. Goib kenapa? Karena urusannya hanya Allah dan tahu. Nah, di sini mengatakan Asy-Syaikh Al-Imam Abdurrahim bin Ahmad Al-Qadhi ini mengisahkan tentang bermacam-macam apa nang diciptakan Allah, baik sebelum kita ada, perjalanan dunia, dikubur, siksa, macam-macam. Mudah-mudahan intinya apa? Menjadiakan taguran gasan kita nih nah. Kaini kisahnya, kan bagus amun tahu kisahnya kalau tahu. Jadi amun berbeda pendapat, kalau dalam kitab ini mengisahkan, kita kan kalau setahu kita malaikat nang diciptakan Allah pertama itu kan malaikat Jibril. Kita kalau ini kada tapaling-paling. Itu khilafiyah ngarannya. Khilaf pendapat ulama. Masalahnya bujur aja berataan. Cuman susunan aja nang taubah-ubah lah. Nah, kita sambung. Perhatiakan bujur-bujur, nyaman paham lah. Faslun. Pasal nang ini malam ini pulang. Wa amma Jabrailu alaihissalam, dan adapun malaikat Jibril alaihissalam itu, fa khalaqahullahu ta'ala, maka Allah menciptakannya ba'da Mikail alaihissalam. Lah, setelah menciptakan malaikat Mikail alaihissalam. Berapa nini lawasnya? Lawasnya nih bi 500 amin, 500 tahun jaraknya. Nah, perjalanannya. Kaya apa garang ganalnya? Malaikat Jibril ini kaya apa ganalnya? Ganalnya nih lah. Walahu alfun wa sittumi'ati jinahin. Malaikat Jibril itu baisi 1600 jinahin, halar. Jadi malaikat Jibril itu baisi 1000 julai 600 halar. Halarnya aja 1600, kaya apa ganalnya. Halarnya aja julai. Nah, pulang, wa min ra'sihi ila qadamaihi. Nah, tumatan kapala sidin sampai batis sidin ini syu'urun min za'faran. Nah, tadapat rambut, nang rambut itu dari apa? Ja'faran, daripada minyak ja'faran. Mau babulu lah. Nah, wa syamsu baina ainaihi, dan matahari pulang di hadapan mana? Baini, baina, di apa hadapan sini? Ainaihi, kedua matanya. Matahari itu andakannya itu di antara kedua mata sidin aja. Kaya apa tingginya, yo? Ajol. Kaya apa tingginya, Jol? Matahari itu julai andakannya di antara kedua mata malaikat Jibril aja, julai. Jadi kira-kira munnya sangit lawan kita, julai, kira-kira kada usah disarikinya gin, diludahnya aja, julai, meninggal sakampungan sudah. Maka itu ganalnya, iyalah. Wa ala kulli sya'ratin mislul qamar wal kawakib. Nah, rambutnya hanya bagian bulan dan bintang-bintang. Jadi rambut sidin tu julai, bulan bintang tu kaya rambut sidin aja lagi. Tu sidin malaikat Jibril lah. Fa iza kharaja saqata min kulli janahin. Lalu bila sidin keluar, sidin ini keluar lah, min kulli janahin. Keluar dari mana nini tafsirnya? Lautan cahaya. Babila sidin keluar dari lautan cahaya nini? Alfa alfi qatratin. Gugur julai setiap sayap sidin tu 1 juta titikan. Nah, bila sidin apa keluar dari cahaya nih, baapa nini? Fayakhluqullahu ta'ala min kulli qatrah. Nah, lalu Allah menciptakan setiap nintu pulang lah, nang setiap tetesan itu apa dijadikan Allah? Malakan, satu malaikat, wahidan. Nah, bentuk wujudnya itu apa? Nang kaya alal surati Jabrail, wujudnya itu nang kaya malaikat Jibril jua. Kada ada kurang, kada labih. Nah, setiap titikan itu dijadiakan Allah pulang makhluk malaikat jua. Cuman malaikat itu dijadiakan bentuk itu kaya malaikat Jibril jua. Sama, kada kurang, kada labih, alaihi salam. Apa? Bisabbihunallaha ta'ala. Di mana inya bertasbih kepada Allah ila yaumil qiyamah, sampai kena pada hari kiamat. Wahum ruhaniyun. Itulah ngarannya malaikat ruhaniyun sakalinya, julai. Catat. Jadi malaikat ruhaniyun terjadinya itu dari titikan tetesan nurnya malaikat Jibril. Malaikat ruhaniyun ngarannya. Ruhaniyun. Nah, al-babur rabi' fi zikril khalqil maut. Nah, lalu Allah menuturakan penciptaan malaikat maut pulang. Malaikat maut ini bukan malaikat Israfil, lah, lain. Hati-hati. Fil khabar anin Nabi alaihi salam lamma khalaqallahul maut. Dalam sebuah khabar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamma khalaqallahul maut, Allah menciptakan, tatkala Allah menciptakan malaikat yang bernama malaikatul maut, hujiba anil khalaiqil bi alfil alfi hijabin. Malaikat maut ini Allah menjadiakannya itu ditutupi jua lah, ditabiri hijab. Anil khalaiqi, dari penglihatan-penglihatan. Itu malaikat maut ditutup oleh Allah, kadada kawa melihatnya. Berapa lawa tutupan itu? Tutupan berapa banyak? Bi alfi hijabin. 1 juta julai. Alfa alfin. Bi alfa alfi, 1 juta hijabin, dinding. Jadi malaikat maut itu julai diciptakan Allah, tahulah, didindingi oleh Allah 1 juta dindingnya aja. Jaka kita ni kawa melihatnya langsung, tahulah. Jalan malaikatul maut tuh kada didindingi oleh Allah. Jangankan kita ni, malaikat nang gana-gana tu jua melihat aja langsung mati jua. Nah, nang ini julai nang pacangan datang ka wadah kita bila kita handak meninggal, tahulah. Ininya nih. Sedangkan itu ditutup oleh Allah 1 juta julai dindingnya aja, hijabin. Andai kata hijabnya itu tabuka, malaikat apa, malaikatul maut ini, jangankan kita baya manusia ini, malaikat surang aja mati, tahulah. Saking ngerinya menjanak batang tubuh keadaan malaikatul maut. Nah, malaikatul maut ini datang kena dikala sidin mencabut ruh kita, dikala kita hendak meninggal, tahulah. 1 juta padahal dindingnya aja, mungkusinai. Hala, dinding hijab nih. Azamuhu akbar, kaya apa garang ganalnya nih? Ganalnya malaikatul maut tuh kaya apa? Minas samawati wal aradina. Dari beberapa langit dan beberapa bumi ganalnya. Beberapa langit. Langit kita ini sebuting ja lah. Ini beberapa langit, paham lah? Dan beberapa bumi jua berapa lapis. Itu ganalnya malaikatul maut tu julai. Jadi nang itu kena nang kita sudah tahunjur julai. Urang kada tahu. Nang di higa ni apa ada? Ingat-ingatlah jar. Bajikirlah. Jangan diganang ujar nang di higa ini. Nyaman ai nang di higa mamadahi. Limbahnya meninggal malam baruhan, iyalah. Nang meninggal, urang nang menghadapi sakaratul maut ini kita kada tahu. Ngerinya tuh nah. Kengerian urang menghadap sakaratul maut tuh kok kada memahami urang. Sudah dikisahkan tadi. Lah. Nah, walau subba ma'u jami'al bihar wal anhar ala ra'sihi ma waqa'at minhu qutratun alal ardh. Bila dituangakan banyu ni jelas semua lautan nih, sungai-sungai di kepala malaikat maut ini, kadada nang tegugurnya julai. Minhu qutratan alal ardh, kadada nang gugurnya ke bumi, kadada. Saking ganalnya. Nah, wa in masyariqa dunya wa magharabiha baina yadaih. Ujar ulama, sesungguhnya wilayah timur, pahamlah? Tumatan timur, wilayah timur itu dunia bagian timur lah, duniaan bagian timur nah julai. Lah, masyariq dunia wa magharibaha, dan wilayah baratnya, baina yadaih, itu di hadapan malaikat maut itu, kahiwanin qad wudi'a alaih kulla syai'in wa wudi'a baina yaday rajulin liyakulahu fayakulu minhu ma sya'a. Wilayah timur sampai wilayah barat, Jul, itu di hadapan maut itu nang kaya meja makan. Kaya apa, Jul? Nang meja makan itu diandak sesuatu. Jadi tumatan timur nih, dunia nih ke barat, itu bagi malaikat maut itu nang kaya meja makan aja. Di hadapan sidin aja. Di hadapan sidin aja. Kada anu, kada. Fayakulu minhu ma sya'a. Sidin makan di meja makan itu apa nang dikehendakinya. Jadi malaikat maut itu tumatan ujung timur dunia sampai ujung baratnya dunia, di hadapan malaikatul maut itu nang kaya meja makan aja. Datang kena julai lawan kita, di kala kita sakaratul maut datang. Sedangkan hijabnya berapa tadi? 1 juta hijabnya aja. Jaka saat ini tuh dibukakan hijab malaikatul maut. Bahkan dalam kitab lain, saat ini malaikatul maut itu duduk mundur membelakangi dunia. Andai malaikat berantai, dirantai oleh Allah dan membelakangi dunia. Andai malaikat maut itu berpaling, lalu orang melihat wajahnya, malaikat pun meninggal berdahulu pada kita. Makanya sidin duduk membelakang. Malaikat Jabaniyah. Kena bila kita meninggal, handak meninggal sidin nang datang. Itu malaikatul maut lah. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, sidin kada memberi ketakutan lawan kita, dan mudah-mudahan kita tegar, teguh, husnul khatimah lah. Fakadzalikal maut yuqallibud dunya kama yuqallibul adamiyyu baina yadaihi dirhamahu. Oh, sakalinya malaikat maut ini lah membalik balakakan dunia nih lawan dunia manusia nih, itu nang kaya sidin membalik-balikakan dirhamahu, nang kaya membalikakan duit. Yul. Nah. Nah, sidin membalik-balikakan dunia nih. Nah, jar sidin. Malaikat maut. Jadi lawan dunia nih, dunia dan manusia nih, nah, kaya balik. Nah, baina yadaihi dirhamahu. Nang kaya membalik-balikakan duit aja, Jul ai. Nah, kaya apa, Jul? Wa qad sudda bi sab'ina alfa silsilati. Dan Allah telah mengikat maut itu dengan 70.000 rantai. Salah lah tadi lah. Aku kisahkan lah dahulu. Jadi saat ini malaikatul maut itu diikat oleh Allah dengan ikatan lah alfi amin, 70.000 rantai. Jakanya malaikat maut tuh kada dirantai, saat ini aja dunia ini kada ada lagi isinya. Tahulah. Malaikatul maut, siapa malaikatul maut? Malaikat Zabaniyah. Kena inya malaikatul maut ini masuk ke dalam malaikat nang mencabut nyawa siapa? Cabut nyawa siapa? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Sama rupanya ke situ jua. Tapi kita melihat, makanya andai kata orang sakaratul maut itu kawa bebulik, mengisahkan tentang pedih sakitnya, ngerinya orang sakaratul maut itu, mungkin orang ini kada ada lagi, tapi nang takutan aja lah. Paling-paling ujar guru bahari, hi, jangan beri takutan. Kaya itu aja guru bahari. Kada ada jua takutannya. Nah, 70.000 rantai. Nah, kullu silsilati tuluha masiratu alfi amin. Setiap rantai itu jua jauh perjalanannya, panjangnya perjalanan berapa? Alfi amin, 1000 tahun panjangnya. Sebuting rantai itu, Jul, 1000 tahun perjalanan panjangnya. Ini perjalanan bubuhan nang bahari, nang tinggi-tinggi ini tuh, amun kita wahini saku bisa 5000 tahun hanya sampai aja. 1000 tahun perjalanan sebuting rantai aja panjangnya. Ini 70.000 rantai mengikat malaikat, malaikatul maut. Nah, inya. Nah, inya. Wala yuqarribuhul malaikah wala ya'lamuna makanahu. Dan kadada malaikat nang kawa mamarakinya. Kadada. Wala yuqarribuhul malaikah. Kadada malaikat nang kawa mamarakinya, kadada. Jadi kalau pang inya aja mun sudah betamu kita asal tahu ilmunya ja, jarilah. Malaikat maut gin tunduk kena. Ujar siapa? Ini malaikat maut. Malaikat aja nang kada wani mendapatinya, kada wani mendapatinya, kada wani karena bila melihat muhanya aja mati malaikat. Ayo, Pak. Nah, nya wala ya'lamuna, dan malaikat itu pulang, Jul ai, kada tahu wadahnya. Di mana andakannya malaikat maut tu saat ini, di mana? Kada nang tahunya, Jul ai. Kada tahunya. Makanahu wala yasma'una sautahu wala yadruna halahu wala ila ayyi waqti huwa. Dan mereka kada pernah mendengar suaranya, mereka kada tahu kondisinya, kada tahu sampai kapan, babila malaikatul maut tu di situ. Karena pahamnya. Nah, Falamma khalaqallahu ta'ala al-maut wa sallatallahu alaihi malakal maut. Lalu Allah Ta'ala itu tuntung menciptakan malaikat maut, Allah memberi penguasaan malaikat maut itu kepada malaikat maut. Limbah dituntung tadi, limbah tuntung Allah meulahakannya lah. Lalu malaikat batakun, qala malakul maut, ya Rabbi wa mal maut. Lalu malaikat ni batakun, malaikatul maut ni batakun, limbah tuntung diciptakan Allah ni inya batakun. Batakun lawan Allah, batakun ini, ya Rabb, wahai Allah, wa mal maut, apa itu mati? Apa itu maut? Ini malaikat maut batakun nih. Malaikatul maut tu batakun lawan Allah, apa jarnya? Ya Rabb, wa mal maut, ya Allah, apa garang maut itu? Batakun nih. Malaikat tu batakun lawan Allah, wa mal maut, apa maut itu apa? Wa amarallahu ta'ala al-hujuba an tankashifa hatta ra'ahu malakul maut. Ujar Allah memerintahkan ini, hai nang mendindingi, hujuba an tankashifa, buka, jar Allah, dinding tadi nah, buka, nang menutupi tadi tu, hatta ra'ahu malakul maut, sampai malaikat maut ni melihat lawan maut jua. Kaya apa ngerinya nih. Berapa tadi dindingnya, berapa? Sejuta. Dipacul. Nya handak batakun lawan Allah lah. Faqala Allahu ta'ala lil malaikah, qifu wanzuru hadzal maut. Lalu Allah berfirman lawan malaikat ini, batahan bubuhan ikam, menyambat malaikat-malaikat nih. Lihat maut nah. Lihati maut nih nah. Maut itu apa? Fawaqafatil malaikah kulluhum ajma'una. Lalu malaikat tu batahan berataan, batahan lawan aktivitasnya jar kita nih, batahan semuanya. Nah, diperintah oleh Allah lah. Limbah nintu lalu tuntung nini, lalu Allah berfirman, wa qala Allahu ta'ala lahu tir alaihim wansur ajnihatal kullaha waftah a'yunaka kullaha. Lalu ujar Allah menyambat malaikat maut ini, ikam tarabang. Wahai malaikat maut, ikam tarabang. Di mana tarabang? Di atas bubuhan malaikat nintu. Lalu ujar Allah, ujar Allah nih, waftah a'yunaka kullaha. Buka sayap ikam, wahai malaikat maut ai. Sayap ikam buka. Disuruh oleh Allah tarabang di atas malaikat-malaikat. Ujar Allah, buka malaikat maut ai. Kan malaikat batakun nih. Buka sayap ikam tu dibuka, ikam tarabang. Nah, lalu ujar Allah, waftah a'yunaka. Nah, dan kamu bukalah mata. Kullaha, semuanya buka. Hei malaikat, ya Allah, buka mata ikam berataan. Artinya tu, buka mata ikam berataan. Buhan ikam handak tahu kalo tentang malaikatul maut, buka berataan. Malaikat maut disuruh tarabang. Nah, disuruh tarabang. Falamma tara nazarat ilaihil malaikatu fakharru mughsyiyan alaihim alfa amin. Limbah malihat malaikat ni berataan, malaikat maut itu tarabang lah. Lalu fakharru na ilaihi, melihat lawan malaikat maut ini, malaikat nih, fakharru mughsyiyan alaihim alfa amin. Lalu bubuhan malaikat itu tasungkur malihat malaikat maut lewat. Tasungkur malaikat berataan nih, tasungkur, jaka tasungkur nih jurang jaka rabah nang kaya itu ja lah. Kenapa? Mughsyiyan alaihim alfa amin. Jaka tasungkur kaya itu ja kada siup. Pingsan malaikat yang ke sini. Pingsan. Berapa lawasnya malaikat ni pingsan? Alfa amin. 1000 tahun malaikat ni pingsannya. Malihat malaikat maut tarabang aja, disuruh Allah. Kan banyak nang batakun. Nang dibayangakan ni sebuting, malaikat aja 1000 tahun siupnya aja menjanaknya lewat aja. Bila kita handak meninggalnya berdiri di batis, di mana, di kepala kita, tahulah. Jaka di dehemnya gin mati langsung jua. Tahulah. Nah, ini mencabut nyawa kita berataan kena. Mudah-mudahan kita dapat ampunan lah. Nah, falamma afaqu qalu rabbana khalaqta a'zama min hadza khalqa. Limbah malaikat itu sadar berataan, lalu bubuhan malaikat ni bapander nih, rabbana khalaqta a'zama min hadza khalqa. Wahai Allah, jar malaikat, apakah pian menciptakan makhluk nang lebih besar, ganal lagi dari makhluk ini? Qala Allahu ta'ala, ana khalaqtuhu wa ana a'zam min wa qad yazuqu kullul khalqi minhu. Aku, jar Allah, nang maulahakan maut. Aku jua lebih ganal dari inya, jar Allah. Artinya lebih agung kebesaranku nih. Nah, kaya itu nah. Dan sungguh setiap makhluk, jar Allah, apa jar Allah? Kullu khalqi minhu. Setiap makhluk akan betamu nang namanya maut. Kada kawa menghindar, ya Allah. Makanya, Pak, kullu nafsin za'iqatul maut. Selama orang itu hidup, ujar Allah, mau ikam sembunyi ke bawah ranjang, mau ikam naik ke atas pohon, ikam bapatak ke dalam gunung, bila sampai sudah saatnya nang namanya maut bertemu dengan ikam, ikam kada kawa bukah. Janji sudah. Sudah dinyatakan Allah. Kada kawa, jar Allah. Faqad sa'altuka alaih. Khudzu fa innahu a'zam minni. Jadi malaikat ini pulang, Izrail berkata, "Wahai Allah, nang kaya apa pulang?" Faqala ilahi, "Bi ayyi quwwatin akhudzuhu fa innahu a'zam minni." Wahai Allah, ujar malaikat, apa, Izrail nih bapander. Bapander nih. Kekuatannya, bi ayyi quwwatin, kaya apa kekuatannya? Aku, fa innahu, apa, quwwatin akhudzuhu, aku nih handak apa? Fa innahu a'zama minni, handak mamingkutnya. Kan kena malaikat Izrail tuh kan, malaikatul maut ini kan bersemayam kena lawan malaikat Izrail. Jadi nang kelihatan mencabut nyawa itu kan malaikat Izrail. Padahal sebenarnya kan malaikatul maut. Cuman nang kelihatan malaikat Izrail masih disembunyikan. Lalu jar malaikat Izrail, "Kaya apa aku memingkutnya? Sedangkan inya tuh fa innahu a'zam minni, inya ganal daripada aku." Ganal banar. Kaya apa ini? Fa'atahu Allahu quwwatan summa akhfahu fasakanna fi yadihi. Lalu Allah memberi kekuatan kelawan malaikat Izrail supaya kawa memingkut malaikat maut, dan malaikat maut itu tanang lawan malaikat Izrail. Dipadahakan, "Hei malaikat maut," ujar Allah, "jangan hamuklah." Kira tah. Jangan hamuk. Lalu malaikatul maut tuh tanang lawan malaikat Izrail. Faqalal maut, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, idzan li hatta unadi fi samawati marrah." Lalu malaikat ini bepander, malaikat maut berkata, "Wahai Allah, ulun minta izin." Ujar malaikat maut nih, "Minta izin lawan pian." "Baapa?" ujar Allah. "Ikam minta izin nih, hatta unadi fi samawati marrah, ulun handak napa? Bakuriak, mamadahakan lawan napa nini, lawan samawat, supaya seluruh langit itu nah tahu ulun kawa bakuriak sakali aja, marratan, sakali aja." Artinya malaikat maut ini handak bakuriak, "Oi!" Artinya mantahu malaikat berataan nih, bahwa aku nih nah malaikat maut, tahulah. Tuh nah. Lah. Fa'azina lahu fanada bi'a'la sautihi. Allah beri izin lawan inya, lalu malaikat maut tu bakuriak. Nah, apa kuriakan malaikat maut apa? Ujar malaikat, ujar Allah, "Ayuha malaikat maut ai, ikam bakuriak. Bakuriak kaya apa ikam?" Apa jar malaikat maut? "Woi," jar ibarat, "annal mautul ladzi afraqu baina kulli habibin." Aku ni nah, jar malaikat maut, maut tahulah. Akulah urang nang memisahakan antara laki lawan bini. Bakuriak. Malaikat maut bakuriak. Minta izin lawan Allah. Jaka ibarat itu, "Ayya malikal maut ajalallah." Ikam handak, artinya bakuriak ni handak menjelasakan lawan urang berataan siapa aku. Nah, kaya itu. Apa jar malaikat maut? "Anal mautul ladzi afraqu baina kulli habibin." Akulah, jar malaikat maut, maut nang memisahakan kekasih dengan kekasih, laki lawan bini, anak lawan kuitan, kebahagiaan lawan dunia ikam, aku nang memisahakannya. Jadi kadada nang abadi, semua akan kupisahkan, jar malaikat maut. Nah, kuriakannya. "Anal mautul ladzi afraqu baina zauji wa zaujatin." Akulah malaikat maut nang memisahkan antara laki lawan bini. "Wa anal mautul ladzi afraqu baina banatin wal ummahatin." Dan akulah malaikat maut nang memisahkan antara putri lawan ibunya, ummahatin, antara anak dan anak. Aku urangnya, jar malaikat maut. Artinya semuaan nang ikam anggap abadi, aku nang memisahkannya. Bakuriak inya. "Wa anal mautul ladzi afraqu bainal akhi wal akhawati." Akulah malaikat maut, ujar malaikat maut, nang memisahakan antara dingsanak laki-laki wal akhwati, dan dingsanak bebinian. Kadada. "Wa anal mautul ladzi akhrabud dura wal qusura." Akulah malaikat maut nang akan meruntuhkan rumah-rumah dan istana-istana ikam. Biar ikam bisi rumah mewah, ikam bisi istana, aku nang meruntuhakannya. Dengan cara apa? Kupisahakan ikam dari inya. Kadada ikam kawa apa-apanya, jar malaikat maut. "Wa anal mautul ladzi a'marul qubur." Dan akulah maut nang akan menjadikan kuburan-kuburan rami. Apa? Banyak nang matian. "Wa anal mautul ladzi atlubukum wa udrikukum walau kuntum fi buruji musyayyadah." Akulah malaikat maut, ujar malaikat maut, nang menyusul bubuhan ikam, walaupun bubuhan ikam fi buruji musyayyadah, berada di dalam benteng atau penjagaan nang kuat. Ka mana ikam sembunyi, ujar malaikat maut, walaupun urang mencari ikam kada dapat, tapi aku nang mendapatkan ikam kena. Di mana ikam sembunyi? Jadi artinya tuh apa? Sehebat-hebat kita di dunia bersembunyi, dicari urang ini nih, silahkan, jar malaikat maut. Tapi aku mencari ikam, ke mana ikam bukah, aku pasti dapat mencari ikam. Ke mana aja ikam bukah? Ke bawah ranjang kecil, ke mana lagi? Kadada. "Wa an yasarihil malaikatul azab, sudul wujuhi zurraqu ay uyuni wa ma'ahum libasun minal azab." Dari arah nang kiri pulang, yasarihi, datang dari kiri itu, malaikat azab, datang malaikat azab. Kayapa urangnya? Sudul wujuhi zurraqu uyuni wa ma'ahum libasun minal azabi. Kayapa muhanya? Hitam kadap muhanya. Hitam kadap muhanya, Julai. Matanya pang kayapa? Membelalak matanya. Bilanya melotot tuh jaka ibarat melihat aja langsung mati. Malaikat itu membawa apa? Libasum minal azab. Apa nang dibawanya? Pakaian nang maulah siksa. Nah, fayajlisuna ba'idan minhu hatta yaji'a malakul maut. Lalu inya duduk jauh dari urang itu, Bapak, lalu malaikat maut datang. Datang malaikat maut mencabut urang ini. Wa idza jaa malakul maut ahadan minhum qama baina yadayhi ala surrati muhibatin. Summa yaqulu nafsu zalik syakhsi man anta wa ma turidu. Lalu malaikat maut tu mendatangi urang nang handak meninggal nih. Didatanginya malaikat maut. Siapa orang-orang kafir, orang munafik, macam-macam didatanginya. Nah, ahadu minhum qama baina yadaih ala surrati muhibatin. Inya badiri di hadapan ini, badiri ini sakal maut itu, rupanya napa? Rupanya itu menggetarakan jua. Inya datang, kita bahunjur ke sana, inya datang di hadapan kita. Datang di hadapan kita. Inya handak mencabut nyawa kita tuh. Datang inya di hadapan kita tuh. Kaya apa garang muhanya? Menjanak muhanya aja menggatar sudah. Balum mencabut lagi. Balum lagi inya mencabut. Menjanak, hanyar kita menjanak muhanya, kita menggatar sudah. Bila kita ke sana, kepala ke sini, situ inya berdiri. Nah, itu malaikat maut. Lalu urang nang handak meninggal ni jua lalu betakun. Summa taqulu nafsu zalikal syakhs, summa taqulu nafsu zalika syakhsi man anta wa ma turidun. Lalu urang nang handak meninggal ini betakun, betakun, siapa ikam? Menyambat malaikat maut, ikam siapa? Man anta, siapa ikam? Nah, betakun nih. Wa ma turidu, apa ikam kehendaki? Rupanya orang meninggal itu jadi betakun, cuman rasa, kita lihat rasa ruh dengan ruh. Karena malaikat maut itu kan kada wujud, kada wujud kayak kita. Gaib. Artinya gaib, sudah bertemu gaib, melihat inya. Betakun nang handak meninggal nih, siapa ikam? Handak baapa? Ini mau kada mau, kada bubukahan lagi sudah. Lah. Fayaqulu ana malakul maut. Lalu malakal maut ini bepandir, akulah malaikat maut. Ini kada tahunya jua, di higa pun kada tahu ini. Duduk di higa nang garing kada tahu. Kada nang mengartinya, kada tahunya nang handak meninggal ini tadi sudah berdialog lawan malaikat maut. Ujar malaikat maut, fayaqulu ana malakul maut. Akulah malaikat maut. Allazi ukhrijuka minad dunya. Akulah nang akan mengeluarkan ruh ikam dari dunia. Bepandir inya. Wa ja'alu waladaka yatiman. Akulah, jar malaikat maut, nang menjadi anak ikam jadi yatim. Kan laki-laki ini, seseorang ini betakun, ikam siapa? Ujar malaikat maut, aku malaikatul maut. Baapa ikam kamari? Apa jar malaikat maut betakun? Akulah nang mengeluarkan, ukhrijuka minad dunya. Nang mengeluarkan ruh ikam dari dunia. Wa ja'al waladaka yatiman. Akulah nang menjadikan anak ikam jadi yatim. Anak ikam pacangan jadi yatim bila aku sudah mengambil ikam ini. Wa zaujataka armalah, dan menjadikan bini ikam sebagai orang yang janda. Wa malaka maurusa baina warasatika allazina la tuhibbuhum fi halin hayatika. Dan akulah, ujar malaikat maut, menjadikan harta sebagai harta nang diwarisi, artinya akulah orangnya nang menjadikan harta ikam jadi harta warisan. Dan aku jua suka, nah, ikam jua pun kada suka lawan aku di saat ikam hidup. Suka lah ikam lawan aku kada? Aku hari ini datang. Nah. Wa inna lam tuqaddim khairakan nafsik wala li akhiratika al yauma ji'tu ilaika la aqbida ruhaka. Sesungguhnya ikam, jar malaikat maut, kada pernah mandahuluakan nafsika wala li akhiratika, ikam kada pernah mandahuluakan masalah akhirat. Ikam ni nah, jar malaikat maut, selama hidup, tahu lah, dimamainya. Kada pernah mandahuluakan masalah akhirat. Tadiam nang handak meninggal. Selama hidup, ni ikam pikirakan diri ikam aja. Maka suaranya napa? Mendangarakan malaikat ini, lewat aja malaikat maut, berapa ribu tahun? Pingsan, 1000 tahun siupnya. Nang ini berhadapan, bersuara, sudahnya membuka suaranya nih. Apa janya? Wa innaka lam tuqaddim khairan. Ikam ni kada pernah baulah baik-baik. Nah, لنفسك ولا لآخرتك. Ikam kada mikirakan apa akhirat ikam. Nah, ikam pikirakanlah لنفسك, diri ikam jua ikam pikirakan behimat. Nah, اليوم جئت إليك لأقبض روحك. Hari ini, jar malaikat maut, aku datang handak mencabut nyawa ikam. Ikam jua kajadian, jar malaikat maut. Nah, disarikinya. فإذا أسمع به الشخص حول وجهه إلى الحائط فيرى ملك الموت قائما بين يديه. Lalu tatkala dia mendangar akan ucapan malaikat maut nintu, mendangar ini, lalu bepaling muha. Urang nang handak dicabut ni bepaling ai muha. Kemana mahadap? وجهه إلى الحائط، mahadap ka dinding. Nah, urang handak meninggal tak bepaling. Pahamlah? Handak beindah sebujurnya. Nah, sudah kada handak kada bepaling mendangar, handak kada kawa lagi. فيرى ملك الموت قائما بين يديه. Inya melihat malaikat maut ini badiri di hadapannya. Takutan. Lah. ويحول وجهه إلى جانب. Akhirnya فيرى ملك الموت بين يديه قائما. Malaikat maut itu jua paling melihat akan apa? Inya melihat malaikat maut di hadapan dalam kondisi berdiri inya قائما. Jadi bepaling. Lalu bepander ai malaikat maut pulang. فيقول ملك الموت. Apa ikam kada kenal kah lawan aku? Jar malaikat maut, bisa disarikinya. Jaka sesarikannya nang Julai kada sambil nang manyarik membentak nang mata tahu tebelalak nitu. Hei, jar malaikat maut, kada kenal kah ikam lawan aku? Artinya kada mendangar kah? Nah, disarikinya sudah. Lah. الذي قبضت روح والديك. Kada kenal kah ikam lawan aku? Maka aku ni nang mencabut nyawa kuitan ikam tu, aku ni urangnya nah. Nang mematiakan kedua urang tuha ikam tu aku ni urangnya nah. Nah. وأنت تنظر إليهما ولم تنفعهما. Ikam kada tahu jar, apa, melihat kepadanya dua orang tuhamu itu, ikam kada mengambil pelajaran kah nang berguna dari inya? تنفعهما. Kuitan ikam tu meninggal sudah. Kuitan ikam tu sudah kadada. تنفعهما. Nah, وأنت تنظر إليهما ولم تنفعهما. Kuitan ikam sudah kadada. Kada ikam beri pelajaran kah? Kuitan ikam sudah meninggal. Kenapa ikam kada mengambil manfaat, kada mempelajarakan kah? Kuitan tu sudah kadada, sudah kadada, sudah kadada, masih mucil macal aja lagi ikam. Kada pikir kah? Jar malaikat maut. Nah, ولم تنفعهما, ikam kada mengambil pelajaran dari inya nang beberkah, nang bermanfaat kah? اليوم أخذ روحك حتى ينظر أولادك وأقرباؤك ورفقاؤك حتى ينتصحوا منك اليوم. Hari ini nah, jar malaikat maut, aku hanggus nyawa ikam. Beapa? حتى ينظر أولادك. Biar anak-anak ikam, وأقرباؤك, kerabat-kerabat ikam, حتى ينتصحوا منك اليوم. Kawan-kawan ikam melihat itu, beapa jar apa? Ujar malaikat, nyaman منك اليوم حتى ينتصحوا, biar jadi nasihat buat urang-urang nang lain jua nah di hari ini nah. Ikam kuambil, jar malaikat maut. Artinya napa? Biar urang nang menghadapi ikam saat ini mengambil pelajaran nah. Kaini pang sakitnya akan mati dan akan mati kada membawa apa-apa. Makanya dikala kita menghadapi urang meninggal, pelajaran sebujurnya. Kaini pang aku kena. Untung inya masih ingat, masih nyaman. Aku pang kena kaya apa? Seharusnya jar malaikat maut, nyaman urang nang ada di sini nah, keluarga ikam, anak ikam, kerabat ikam, jadi pelajaran. Artinya apa? Gasan inya. Inya akan mati jua kena. Nah, Wa ana malakul maut allazi qad afnaitu minal qurunil madiyatin man huwa aksaru quwwatan minka wa aksaru malan min malika wa aksaru waladan min auladika. Aku nah, jar malaikat maut, malaikat maut. Nang mana allazi qad afnaitu, aku musnahkan masa-masa nang lalu, ujar apa? Ujar malaikat maut. Urang nang lebih kuat dibanding ikam, sugih pada ikam, urang nah handak kucabut, jar malaikat maut. Ikam tahulah, sebelum aku mencabut ikam ni nah, ada di sana tu jagau banar, kucabut jua sudah. Sugih, kumatiakan jua sudah. Artinya apalagi baik ikam nih, jar. Siapa nang wani? Tahulah, jar malaikat maut, dibanding lawan ikam ni nah, kuat pada ikam, sugih pada ikam, sudah kucabut. Nih kaharatan malaikat maut. Limbahnya pulang, wa aksaru waladan min auladika, anaknya gin banyak pada anak ikam. Sudah kumati. Apalagi baik ikam nih, jar. Sarik banar nih lah. Lalu malaikat maut batakun lawan nang handak dicabut ini nih. Summa yaqulu lahu malakul maut, kaifa ra'aita dunya? Makanya lambat urang maninggal tu, tahulah. Hei, urang nang handak kucabut, jar malaikat maut. Aku batakun. Kaifa ra'aita dunya? Kaya apa ikam melihat dunia nih? Nih, ikam ni kan tegapit sudah. Aku handak memisahkan ikam lawan anak ikam, memisahkan ikam lawan bini ikam, laki ikam. Kaya apa ikam manjanak saat ini? Nang mana menolong ikam? Samalam ikam bangga lawan harta seolah-olah mampu menolong ikam. Ikam bangga lawan pangkat jabatan ikam seolah-olah mampu menolong ikam. Ikam jagau, tumutan tahan begantal, jurang tahan bepahat, tahan dikubui, macam-macam dah. Semalam nih, kisahnya ikam pang nang hebat sudah. Kadada lagi nang hebat. Ujar malaikat maut, kaifa ra'aita dunya? Kaifa ra'aita dunya? Kaya apa pandangan ikam saat ini? Nang harta semalam, kehebatan ikam semalam, nang ikam puji-puji, ikam sanjung-sanjung, ini macam-macam. Ikam memuji, mendambakan urang, ikam bersembunyi, jangan dikatiak urang. Ikam bangga-banggakan ini backing ikam dengan pangkat ikam, harta ikam. Kaifa ra'aita dunya? Kaya apa dunia hai saat ini nah? Aku batakun, jar malaikat maut. Fayaqulu ra'aitaha makaratan ghadaratan. Lalu nang handak meninggal ni besuara. Wahai malaikat maut, fayaqulu ra'aituha, setelah aku melihat keadaan nang kaini nah, aku merasakan keadaan saat ini nah, aku menghadapi keadaan kaya ini nah. Ujar napa? Ujar handak meninggal ini. Ad-dunya ala surratin. Fayaqulu ra'aituha makaratan ghadaratan. Setelah aku melihat kaya ini, ternyata, wahai malaikat maut, dahulu aku membangga-banggaakan banyak pasukan, anak buah, kawan, kukira sanggup menolong aku. Aku banyak harta, kukira aku tertolong di kala saat ini nah. Aku bisi pangkat, aku bisi kekuasaan, aku kira dahulu kawa menolongi aku saat nang kaya ini nah. Ternyata apa? Ra'aituha, setelah aku melihat, makaratan ghadaratan, ternyata semuaan itu hanya pengkhianat semuaan. Pengkhianat ghadaratan, makaratan ghadaratan. Ternyata sabarataan itu ra'aituha, setelah aku lihat, penipu sebuan, menipu berataan. Aku kira semalam banyak hartaku kawa menolongi aku nang kaini. Ternyata kada. Aku kira hebat aku semalam, kawa membantu aku di kala kaya ini nah. Ternyata keramput berataan. Ghadaratan. Ternyata pengkhianat semuaan. Kadada nang abadinya. Apa jar malaikat maut memadahakan pulang. Summa yakhluqullahu ta'ala dunya ala surati. Lalu Allah menciptakan dunia dalam suatu bentuk wujud. Apa jar dunia? Fayaqulu dunya, ya asi ama tastahi anta aznabta fid dunya walam tamna nafsuka anil ma'asi. Ujar dunia menyambati kita, hai urang nang durhaka, dunia pulang bersuara. Ini urang dah handak meninggal nih. Dah handak meninggal dah. Dunia bersuara. Ya asi ama tastahyi, hai urang nang durhaka, jar dunia. Umalah kada nang menolongnya di kala handak meninggal. Ama tastahyi, apa ikam kada malu? Apa ikam kada supan? Jar dunia. Ini nah handak meninggal nih, kepek-kepek aja. Nyaman aja urang nang di higa. Beingatlah, bersabarlah, jar menyambat keluarganya. Sakalinya dunia bemamai jua. Woi, jar dunia, apa ikam kada malu? Tastahyi, tastahyi anta aznabta fid dunya. Ikam selalu berbuat maksiat di dunia, kada supan kah ikam? Semalam ikam di atasku, jar dunia, jar bumi, berbuat maksiat, sok handak ikam. Bemamai nih. Walam tamna nafsuka anil ma'asi. Ikam kada handak menangati diri ikam. Maksiat aja ikam gawi. Bemamai jua dunia. Innaka talabtani wa ma talabtuka. Siang malam jar dunia ikam mencari aku ja gawian. Siang malam ikam mencari aku ja. Mencari aku ja dunia tadi. Aku ja ikam cari behimat. Kada mencari ikam bekal gasan ikam kadada. Menyumpah jua sakalinya dunia tuh. Di kala handak meninggal. Aku ja ikam cari. Ikam mencari aku jar dunia, walam tufarriq baina halali wal haram. Dalam ikam mencari aku, kada peduli ikam antara halal dan haram. Cucuk aja urang meninggal lah, tanganga mendengarakan malaikat maut bemamai, dunia bemamai. Nah, jar malaikat maut, siapa nolong ikam? Ya, tadi ya. Zananta annaka la tufariqud dunya. Ikam mangira ja, jar dunia, ujar siapa? Ujar dunia bersuara nih. Kada berpisah kah lawan aku. Ikam kira beumuran kah aku ni milik ikam? Ja harta, pangkat, kehebatan, kekuasaan. Ikam menyangka ja dunia, beumuran kah aku umpat ikam? Belawasan kah? Fa inni bari'atun minka wa min amalika. Eh, jar dunia. Kola menyambat nang meninggal ini nih. Fa inni bari'atun minka wa min amalika. Hari ini aku balapas lawan ikam, tahulah. Aku kada handak umpat ikam. Makanya betinggal. Adalah dunia tu pernah pangkat terbawa, harta terbawa lah. Sakalinya dunia menyumpah, menangis nang meninggal. Jadi ikam kada umpat aku lah, kada, jar dunia. Aku betinggal, kada handak umpat ikam. Bapa aku umpat ikam. Nah, wa min amalika, dan dari perbuatan ikam. Aku kada handak umpat ikam. Menangis, wa yara ma lahu qad waqa'a fi milki ghairihi. Lalu urang nang handak meninggal nintu melihat hartanya. Nah, sakit hati, tepikir nang handak meninggal ini, amun nang kaini hartaku dimiliki urang ai lah. Nah, handak meninggal nih, bepikir, amun nang kaini berarti hartaku qad waqa'a min milki ghairihi. Berarti hartaku ni pacangan diambil urang lah hartaku nih. Nih, nah, handak meninggal, bepikir. Fayaqulul mal. Lalu harta tu bapandir pulang. Banyak harta sudah dapat kada halal, ditumpuk, git urang, kada diridaakan urang, diambili, bapandir pulang. Harta ni bapandir. Berarti jar nang handak meninggal ini, wa yara malahu qad waqa'a fi milki ghairihi. Berarti hartaku ni pacangan diambil urang lah. Lalu apa jar harta? Fayaqulul mal. Lalu harta ni bersuara. Nah, ya asin, ya asi. Wahai urang nang durhaka, jar harta bersuara. Kasabani bi ghairi haq. Ikam mancari aku dengan kadada hak. Bersuara harta nih. Walam tasrifni, walam tasaddaq bi alal fuqara'i wal masakin. Ikam kada pernah membelanjaakan aku, jar harta, dan ikam kada menyedekahakan aku lawan orang fakir wal masakin, dan orang miskin. Menyumpah jua harta ni sekalinya dikala handak meninggal. Nah, maka disakitakannya hati oleh harta. Bersuara pulang harta nih. Harta nih bersuara pulang. Dihulutinya nah handak meninggal nih. Al yauma qad waqa'tu fi milki ghairika. Kada tahunya aku, jar harta, gugur wadah urang lain. Kada umpat ikam kada, aku umpat urang. Oma nang handak meninggal ngini. Bilang handak bahampas haja jar kawa. Nah, bersuara harta. Harta ni bersuara. Tahunya ikam, aku kada handak umpat ikam, jar harta. Aku umpat urang lain. Ih, rasakan. Nah, sama. Sama tuh. Sama. Lalu handak meninggal dia bersumpah, bekiau. Itu nang kerujut-kerujut muntung tuh. Fayaqul, Rabbi, bersuara, ya Allah, jar handak meninggal ini. Irji'uni la'alli a'malu saliha fima taraktu. Ya Allah, bulikakan aja ulun, ya Allah. Bersuara nih. Ulun handak berbuat apa? Kebaikan. A'malu saliha fima taraktu. Ulun, ya Allah ai, selawas ini memang meninggalakan. Bulikakan aja, ya Allah ai, ulun. Bemohon nih supaya ulun handak berbuat baik. Napa menyumpah ditakunakan oleh malaikat kaini, semuaan kaini? Artinya ulun handak membelanjakan harta ulun, ulun handak berbuat baik. Handak. Ini tertulis di mana? Di Al-Quran, surah Al-Mu'minun, permintaan orang-orang nang handak meninggal nih. Rabbi irji'uni la'alli a'malu saliha fima taraktu. Handak minta bulikakan lawan Allah. Apa jar Allah? Fayaqullahu ta'ala, "Idza jaa ajaluhum la ta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ikam tahulah, batas hidup ikam sudah sampai. Kadada lagi, ya Allah. Yastakhrijuna sa'atan wa la yastaqdimuna. Kada bisa lagi aku maundur, ya Allah, sesaat pun. Kada bisa jua aku mamajuakan. Quran mangisahkan di dalam surah Al-A'raf. Nah, limbah mendangar nintu, malaikat sih siap aja sudah. Summa ya'khudzu ruhahu in kana mu'minan ala sa'adah wa in kana kafiran aw munafiqan ala syaqawah. Ala syaqawah. Lalu malaikat maut datang bakajut. Di higa apa tadi nih? Bapak menarik ruhnya. Pak, dikacak malaikat maut. Tariknya. In kana mu'minan ala sa'adah. Bila inya urang nang beiman, inya dalam keadaan kebahagiaan. Wa in kana kafiran aw munafiqan ala syaqawah. Bila inya dalam keadaan orang-orang munafik, maka inya berada dalam kecelakaan. Makanya di situlah kunci. Hatan bingung memikirakan harta, sibuk, kacau nih, malaikat langsung menarik. Bilanya beiman, inya bahagia. Bilanya kada beiman, inya menangis. Artinya apa? Menyesal. Inya menyesal. Ke mana limbah itu dibawa? Liqaulihi ta'ala, "Kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin." Ujar Allah berfirman dalam surah Al-Mutaffifin lah. Liqaulihi ta'ala, "Kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin." Eh, jar Allah, janganlah sekali-kali ikam curang. Sesungguhnya kitab orang nang durhaka itu tersimpan di dalam sijjin. Disimpan oleh Allah. Catatan ikam selama di dunia, selama ikam masih berada di sana, aku simpan, jar Allah. Ikam berbuat baik, aku buka. Ikam berbuat baik, kada baik lawan orang maupun siapapun, aku buka hari ini jua. Nah, mudah-mudahan apa nang kita bacakan ini nah, daripada ulama mengisahkan tentang keadaan orang sakaratul maut nang pacangan kita hadapi ini, mudah-mudahan menjadikan kita sadar lah. Ingatakan tadi, malaikat, nah jar malaikat, siapa nang menolong ikam? Nah jar harta, napa? Mudah-mudahan menjadikan sadar lah. Jangan pangisit lagi, jangan angkuh. Jangan jabatan aja dicari, duit aja dicari, harta aja dicari. Semua itu kada menolong. Silahkan kalau gasan kebaikan. Ingat, cari jalan nang halal. Cari jalan nang bagus sesuai anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja dulu malam inilah. Mudahan jadi ilmu, mudahan jadi pengajaran nang bermanfaat lawan kita berataan. Minta maaf, minta rela dunia akhirat. Mudahan kita panjang umur, sehat. Ini mulai parau. Tadi menabus obat. Mudahan sehat berataan nih. Minggu akan datang kita sambung pulang mengenai apa, keadaan malaikat maut, cara inya mencabut ruh kita pulang. Minggu akan datang. Lah, itu aja. Minta maaf sekali lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.